okondedwa amalawi anzanga, okondedwa a president anga Professor Arthur Peter Mutharika, komanso okondedwa nzika za dziko lino la Malawi, kuno ku Malawi ngakhalenso amene muli ku mayiko akunja. Dzina langa ndine Bile Banda. Dzina langa ndine Bile Banda. Ndipereke mafuno abwino kwa aphungu a nyumba ya malamulo amene muli ku nyumba ya malamulo. Mudziwe kuti mwasankhidwa ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezero chodala. Amalawi ali ndi chikhulupiriro, Amalawi ali ndi chiyembekezero chodala, kunena kuti dziko linolo kuyambira tikanakhala kuti timakondana ukapena timayika chidwi kuteteza ndi kukonda dziko komanso kuwunikira pa zofunika kuti dziko linolo zomwe tili nazo Malawi ikanakhala itapita patali kwambiri, dziko lino likanakhala litadalitsika, ndipo dziko lino likanakhalanso lili dziko limodzi mwa mayiko otukuka kwambiri. Sibwezinso tikudalira kupempha kapena kukongola ungakhalenso kudalira edi, chifukwa chakuti tili ndi china chilichonse mu dziko lino la Malawi. Mungafune kuzindikira kuti zomwe amafotokoza regularly a president athu padakali pano, Professor Arthur Peter Mutharika, amayi ndi abambo, ndi munthu amene mdziko lino la Malawi amalikonda. Professor Arthur Peter Mutharika amalikonda di dziko lino la Malawi. Ndi chifukwa chake amayi ndi abambo, a president akhala akubwerenza kukamba nkhani za kuthekera kumene dziko lino tili nalo. Dziko lino lili ndi china chilichonse, ndipo within a short space of time, within a short space of period, Malawi by today would have taken a mile. Nthawi imene a president ankatenga boma mu 2014, within 1 year, bwenzi dziko lino litapanga register success, koma kunali ku serious pull down syndrome imene idalipo, ndipo padakali pano Malawi tsopano it has taken a new direction. Amayi ndi abambo, mungafune kuzindikira kuti Professor Arthur Peter Mutharika akamayankhula, akamanena kapenanso akamapereka mfundo zawo, akumanena molikonda dziko motsindika, makamaka tikamayang'ana nkhani za agriculture, ulimi ndi zinthu zomwe aliyense angathe kudziwa kuti palibe amene angamafune kumakakongola. Tili tokha tikhoza mapanga zinthu, kukhala ndi chakudya chokwanira, kupanga zinthu zoyenera, komanso osakongola kapena kubwereka china chilichonse, chifukwa chakudya ndi backbone imene imathandiza kutengera kuti dziko lipite chitsogolo. Agriculture is the backbone. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika seriously made that emphasis. On the same,
ndibwere ku mfundo zimene zikukambidwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika pa nkhani ya mining. Mining migodi akuluakulu, tiyeni pasakhalenso zokambirana. Aphungu a nyumba ya malamulo, our members of the National Assembly, the moment you walk into Parliament now, give a serious focus. Don't pass any other bill other than giving a focus kuti mining tikhale ndi munthu amene adziyendetsa ulimi. I mean, mining, it should give a serious focus. Tikhale ndi nduna ya za mining amene akuyika chidwi kuteteza migodi yathu. We have plundered our economy. We have never showed seriousness. Koma pano ndikupempheni Professor Arthur Peter Mutharika, momwe mwakhamukulankhulira apapa, ine Bile Banda ndikutsimikizireni, I will render my support as a citizen. Komanso pali anthu amene ali ndi chidwi, amenenso akuonetsanso kuthekera. Anthu amenewa, Your Excellency, mutati mukukhala nawo pafupi, kumagwirana nawo manja ndi kumapanga nawo kuthekera, dziko lino likadapita patali. Mmene ndakhala ndikumvera anthu ena pa nkhani yokhudzana ndi migodi. Your Excellency, migodi kuli anthu amene ali ndi chidwi. Kumasti kuja kudali munthu amene ndi chikhulupiriro kuti, Your Excellency, if you capture people like him, ndi chikhulupiriro kuti ali ndi kuthekera koyenera. Your Excellency, if you capture people like that gentleman to work with you, kumasti ndikupeti he is still with Master Kapena. If he is not, I know that he is somewhere near kandi Kulilongwe, kandi Zomba, kandi Koma. He is working near Your Excellency, and he can be always readily available to collaborate with you so that Malawi can benefit more. Ndipo aphungu a nyumba ya malamulo, I don't even know whether he can benefit or munthu ngati ameneyo angathandize bwanji, koma he is one rare gift Malawi can readily be available and share important notes and important point or information to you, Your Excellency. He is a gift to the nation. I engaged and interacted with him. He's a professor kaya aphunzitsa somewhere ka ndikumasti komweko kaya ali ku Zomba kaya ali ku Lilongwe kama he's one gift. What Your Excellency, you can easily engage and even interact with him. And there is another key other people. Bambo timati kodi ndani koma kula amenewa, he is based kandi kulowa shire kandi mu Blantyre momuno, koma ndi munthu mmodzi, Your Excellency, he can readily be available and engage and interact with you. One person amene amatha kuonetsa kuthekera kuti apereke uphungu kuti dziko lipite chitsogolo. Ndipo ndi chikhulupiriro anthu amenewa ngati chingokomereni ine ndikhoza kuyesetsa kuwapeza, koma Your Excellency chonde chikukomereni. Such kind of people, or one person, that person akhale pafupi ndi inu ndi kumalumikizana nanu kuti dziko lilipite chitsogolo, chifukwa we need such kind of citizens, we need such kind of Malawians to share important information for the benefit of the nation.
ndimalize fine, last but not least ndinene kuti Your Excellency timakamba nkhani ya nkhani yokhudzana ndi za giving focus on agriculture for a lean cabinet. Your Excellency, ndikupempheni a lean cabinet with key people, with a professional mind, with a deep commitment kuti athandize kutenga Malawi kupita chitsogolo. Ndipo akhonza kuyesetsa kuchitira ubwino ka in the sports fraternity ka ndi different sectors, koma ndi anthu okuti kupeza anthu amene you can bring one individual koma can combine madera osiyanasiyana, koma whether sports ndikuyikamonso different sectors anthu ambiri kuti akhale mbali yomweyo. Anthu ngati Your Excellency Walter Nyamilandu ndi chikhulupiriro he could be a gift to the nation. He could benefit Malawians. He could truly make Malawi make progression and move forward for the benefit and interest of the nation. And chikukomereni anthu ngati amenewa. Komanso there could be other people amene angathe kukuthandizani kutenga Malawi kupita chitsogolo, chifukwa what Malawi need are people that can capture this country kuti Malawi can make progress. Aphungu a nyumba ya malamulo ndikunyadileni, ndikuthokozeni, ndikufuneni zabwino zonse, koma mulikonde dziko, musadzikonde nokha, mulikonde dziko. When you walk into the National Assembly, being members of the National Parliament, of the National Assembly, ikani Malawi patsogolo. Maona ena asankhidwa kupita ku nyumba ya malamulo, koma ndi anthu okuti they are MPs that have been selected, koma ndi anthu okuti from one family. That's a gift. It's an opportunity and it's a gift that everyone can enjoy. Which is why even Professor Arthur Peter Mutharika is sakuyangana mbali, sakuyangana nkhope, koma kuyangana kutekera kumene munthu akhoza kupanga render to a common citizen, komanso what Malawi can benefit. Which is why I am congratulating His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. He is a true gift to the nation. Amalawi anzanga ndikupempheni musakhale ndi mtima wa ugogodi, mukhale ndi mtima wokondadi dziko lino la Malawi. Yang'anani chomwe dziko likufuna ndi chomwe dziko likuthekera, chifukwa dziko lino siri kuyang'ana munthu, sakuyang'ana nkhope, koma kuyang'ana kuthekera kumwe dziko likhoza kuteteza kuti Malawi ingapite chitsogolo. Kaya ndi ku foreign affairs kuja Dr. George Chaponda ayang'ana apanga combine, akhoza kukhala ndi anthu othangatira chimodzimodzi. Mungathenso kuona Dr. George Partridge akugwirana manja ndi anthu osiyanasiyana, apanga combine ministry manager ndi anthu osiyanasiyana ndi trade industry industrialization ndi chakuti kumene kuja. Look at my honorable Mbirizi, ulemu wanu madam, Mulungu akudalitseni. Ndipo in you there is a high potential in agriculture. Even Right Honorable Gangata, Bambo Gangata, ndikunyadileni, ndikuthokozani. It's about time that we need to engage, interact, and make Malawi a beauty so that collectively we can save and support
each other and make Malawi move forward. Mulungu adalitse dziko la Malawi. Mulungu chinkomere kuti Malawi apite chitsogolo. Ndipo amayi ndi abambo ndinene kwa iwo amene akumayamba kulubwalubwa kudzudzula pamene nyengo ndi nthawi yoti adzudzule alibe, and there is nothing, absolutely nothing choti muloze kuti chalakwika. Ndikuwuzeni inuyo amene mukudzimva kuti you have all the reason to criticize when you want to, as you have a reason to a put down syndrome. The put down syndrome is not about now. Professor Arthur Peter Mutharika is a well-gifted, professional-minded person, and you have no right to do that. You are joining all other fellow comrades from different sectors. I salute and congratulate you. You are standing for the better point, and we need collectively to defend and support Professor Arthur Peter Mutharika. He has all the reason to defend defensively. He has all the reason to appoint right people with right mind, with right focus to benefit this country. May God bless our mother Malawi, inshallah. Inshallah. Thank you very much, fellow citizens. Thank you.